Helmut. Du, Helmut. Was? Helmut. Was is los? Helmut, kennen da Rudi und i heit Nacht bei dir schlafen? I hab in mei Bett gschissen. Mach, wie du meinst. Merci. Is gut. Obacht, i kimm. Rutsch emol a Stickl, du gwamperter Zigeiner. Ja. Ach ja, und du hast net noch eventuell a Gute-Nacht-Weizen für mi? Ja, irgendwo bestimmt. So, na hol mer em mol sei Bier. A Weißbier wollt er. Ah, da haben mer eh schon eins. Ja, des nenn i mol an Service. Da kann ma sich wirklich net beschweren. Passt schon. Also, Prost. Ja, ja, Prost. Ah, des hab i jetzt braucht. Jetzt war ma schon fast Gurgl verrost. Des war a ganz a gute Flasch, die du da ausgraben hast. Ja, da schlaft er sich glei viel besser. Gute Nacht, Helmut. Gute Nacht, Gerd. Glaub, dir brennt der Hut. Is da der Schachtelwirt? Na, da is der Schoß. Bin i da beim Schachtelwirt? Oh na, da is der Schoß. Is da der Schachtelwirt? Na, da is der Schoß. I bin doch ka Schachtelwirt. Du weißt schon, dass unser Borzen so heißt. Hä?